Lae, ito, dison ro hami pasahat. Habis i sai mangarade Pak Carlo, todoan. Na ganjang sitorop rambu. Olo. Tangiangta ma tu Amanta Martua Debata. Sai siganjang umur ma hamu sitorop pinompar. Olo, olo. Didok situatua, andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nangnang ma hamu saur matua, pangiringiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa sahat ni solu ma sahat tu panggabean, sahat ma tu Tigaras. Nunga dipasahat hami ulos na ganjang on tu hamu, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Musik. Asa mangarade jalo todoan, Pak Carlo.